Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗр пӗрлешӳре пысӑк инкек. Коммуналлӑ хуҫалӑхпа энергетика тытӑмӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Йӗри-тавра ҫулӑм алхасать. Бетон стена ишӗлнипе тухмалли ҫул хупӑннӑ. Шала пӗрлешӳре вӑй хуракан пин ҫын тӑрса юлнӑ. 46 ҫын ишӗлчӗк айне лекнӗ, вӗсен сывлӑхӗ хӑрушлӑхра. Шел, вуниккӗшӗн пурнӑҫӗ те татӑлнӑ. Ӗҫ-пуҫ кӑткӑс. Кӗске вӑхӑтра нумай ҫивӗч ыйтӑва татса памалла. Раҫҫейӗн синкер лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн аэромобильлӗ ушкӑнне васкаварлӑ чӗнсе илнӗ. Унта 25 техника тата 100 ытла ҫын кӗрет. Телее, ку вӗрентӳ ҫеҫ. Апла пулин те яваплисем хӑйсен тивӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян тӗрӗслевре нумай тар тӑкни ыран чӑн-чӑн инкек пулсан ҫӑмӑллӑх кӳрет, ҫапла палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ку вӗрентӳре ҫулӑмпа кӗрешекен ҫӗнӗ йышши техникӑпа та усӑ кураҫҫӗ. Ҫак машина питӗ чаплӑ та хӑтлӑ. Ӑна пушар сӳнтернӗ вӑхӑтра тата инкек-синкекре лекнӗ самантра усӑ куратпӑр. Ҫак машинӑпа кӗрсе тухмалли ҫук ҫӗре кӗрсе тухма пултаратпӑр. Машина ҫинче 100 метр таран сирпӗтме пултаракан насос лартнӑ. Шухӑшласа кӑларнӑ ҫак инкеке сирсе яма республикӑра 3 000 ҫынна 500 ытла техникӑна явӑҫтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Родион Архипов, Павел Иритков.